kanti elakinza kusebusuku mos so ndilibona emini itype njalo Yabo i-long game yo yadlalwa i-long game. mna nami long game yakho ishushu wena Ewe. yazi why ishushu Wahlo. yeka kwanto can't believe the kaka kuthiwa indoda must and I understand that term indoda must okay yeah indoda must but wena what are you doing ngale way ngeza ba okusexesha ngizolibiza but Kalbize. mosithina besitswebene tswepe Swepe. zange ibe into serious yabo Khwap. khwap Thank you for watching our video. This show is sponsored by DreamStream. DreamStream is a unique platform where creators can monetize their video content. All creators rely on support from people like you. Join us on the DreamStream platform to support your favorite creator and view the episode without any adverts. Follow the link in the description for a how-to guide. DreamStream, a place where you can create yourself. Welcome abahlali ta. Away guys, welcome to DreamStream. For far away Stoner Chats but ke DreamStream chaqa yakhe yabo. Si studio sakhe nomjida is. Hello kamalo umuntu. Kaloba. Ungabani wena bese J something ngomikasa. Kubani ke na? J something ngomikasa, Mikasa i-group. Hayi wait lamajida engabona kancamncam. Nana nibona umikasa lamjida. And then Big Nazi. Big Nas. Hayi Big Nas. Akungampintshe mina nanibona i-Big Nazi umampintshe nalamajida. Nalamajida. Ingqondweni yami ela leba ngokhe kumampintshe nalamajida yithi. Ndiyagela. Noba kuchiyo ngoStoner Chats utachaye mana abanye. Funny but ke. Enhle otherwise, yeah, Stoner Chats, welcome to Stoner Chats. And please don't forget to subscribe, like videos zethu. Ingene ku DreamStream guys yabo. Sipartnership la we senze into eyi-1. Kukho ne 20 rand no. Don't lawe. Subscribe ani pha ku DreamStream. And then bazayifaka pha kwi phofu ndizayifaka pha ku description. Lenxa nifika pha nezabhatala monthly fee and then la mali iza. Yayibona la nto. Sike sifuna ibele lodwa this time singafuni ibele nemali. Yeah, so otherwise usubscribe ungacimba uze ngathi yakwenzisa kanye but since sitsho ba like sizokusiseqhawula mos episode woku yabo episode sayiqhawula ngu-hour yabo so ke ukusayiqhawula sithi 30 minutes sifaka pha ku YouTube and then ku DreamStream ke ukuba sifuna sipartnerisha most the way yethu iphumele yabo nani ke ukunani yabo funeka yes yeah so please guys man subscribe active support yabo sizaqhubisa kwenza nezinye content esiziplanayo ezidefta yeah and there's a lot esiplanayo nje yabo ezidefta nice guys neni audio how about uphole yeah push skip how about uphole gogo guys wise siyekile guys oba zichomi nomzi ndifuna nje uyithetha publicly no gogo sine business by friendship lo mjito ufuna ndifile bro chudati uyayazi uthetha ngantoni uthetha ngegintsa pizza uzini lo mjito ndifuna ndifile ndithetha ngegintsa but ke uku Thini mina akhona ingako phana bra enhleke noyenzekileyo guys yabo ngulini base andifuna bangathi ndiqale amasimba ami yabo uqale ikaka angiqalanga kaka
Mosisimove kule dladla yabo. Safika apha kwamnandi. For the first time if khona episode andiyazi izoba ngiphi but khumbula sibalisa ngegintsa. Yabo sa welcome ligintsa. Oh ewe yeah. Noni. Kanti la gintsa okusebusuku mos. So ndilibona emini. Itype njalo. Ligintsa ka still seligikwa ne walk ne Kalona ngamazi vele baligintsa bra. Samazi first night. Kaloku ngelook. But ke nange talk nange actions ndiyavuma. Sure. But ke uku waziveza wabona wena azange aveze nix wabonayo. Yo nhleke into happenileyo. Yo sawfa eJozi. So umzizana ke ngoku nangoqala amasimba bawuzithi yabo. Iginzakazi mos ngelalapha kule dladla. So mna ngcola neginzakazi. Ginzakazi savana. Abona kwalona le basivana neginzakazi which means timing yethu yayipopa that time yabo. But ungalibali basine 3 weeks isiphana ne. 3 weeks. Into esinjalo. 3 weeks or 2 weeks. No funny. Andiyazi. Andiyazi. Yeah, sure. Sabambeka. Uginza ke ukuflat yakhe lapha ezantsi kwethu. Yabo. Itap secamkele London. Okay, so nezanqini. Okay. Zobaka. Yeah. So itap secamkele London neginza. Yabo. So mna xa ndokha amanzi. Ne first reginza. Ne tap. Guys asiba uzithi but asiba nebentem but dithe xa nisithi ndabona into ezi-right zodwa. Andalibona iginza at that time ndabona into ezi-right zodwa. Sure. Ngiyokulani welcome nalo ndangena. Sure. Yabo. Ndacima itap qha ndangena nako phakathi shayivosho grand. Ndaphuma ndathatha amanzi ndabeka phansi. Yabo. Ngokwekaka yiphi ke ngoku? Phuma beka amanzi wabeka phansi. Ndayotsho pha phezulu. And then kwenza kanti after. And then wena neginza nenza ntoni after. Usenoza nayo ngokwakho leyo because mna into endibasa. Rhwap. Fanele ngakade kubinga soliginza kaloku at time yabo beliginza. Type. Eliginza ngoku yabe welcome. Kaloku akafunanga ba week yabo. Sure xa ifuna irent ne. Yeah, xa ifuna irent ngoku wabona itype. Naye wabona itype nami type sabonana. Neza Ake ukinemoshakeleyo into ngiyoku. Mosithina besitswebene. Tswepe. Zange ibe into serious yabo. Rhwap. So ke ngoku kwezinsuku zambayo ke kuzahamba masonsuku. Tukutuku ke ukunomntanekazi sibawula uphola yabo. So yayi relaxation. Yo nawo kundifika nomuntu ke ukuba. Kwapha yadini yeginza. Bayekwa Akonda lesibili ke. But kaloku ngakeke baleli yakhe nga communicate wayekwa wangena. Kwathiwa okay ndimbonile. Okay ndimthe perepe. Wayekwa wahlala. Okay babenza into zabo nizabayeka. Bathi mna nabantu hamba nikamntu echama. Tubziyama namba kaloku abocha. Yeah bro. Nizo digqibele ngoko. Khangakhala nokhala. Khangaqwa. Angena udumbe. Lephansi. Mjwayela masimba wena. Sagxothwa inhleke. Sijambile kasigxotha. Kind of sigxothiwe but kasigxotha sijambile. But man lebinge zinjongo zami ba makwenzeke la hlobo. Uyaqhela. But like serious bra. Uyaqhela. Serious ndifike phayana bra umbonile mntana wafika kanjani bra wafanana jo. Sure. Yabo. Kako xa nimbona ngoku akakho fani mos lo mntana. Ubona nuriana. Oh. No kuyazameka. Yayibona But ligintsa still. Ubuyazi. Igintsa mistake lo. Mistake. Mjwayela masimba wena. Mura la we bra. Atsumuvile guys so sibaleke londo leyo pha cause lamntana uthe omura noba kwenzeka ntoni. Sensoyikela nami xa ndisiza nomuntu mhlawumbi. Uyayibona ke la Ucinje uze kuwe kumurwe naye etsa ithini lo kaka mna. banye mna. Etsa ithini lo kaka. Ningene noingene. Njani nguwe?
Timote Kuwe qalo nguwe le situation. noba iqalwa ndim ndingenaphi xa kudujiswa umntu wakho na. Ilungisa situation ngenzela ngakuduswa bandam. Koda. Yakho kumura umntu ngaba. Zathini nifune lwena la Igintsa mna. Ya mna ndithini mna? Okay ufuna ndithini mna? Iyakuya umchazela bajo uyeke le kakuyenzayo uphelile engirhwabhwabha sagqitha. Kaloku mna nami sesiphumile pha yini. But usakufuna I feel like ikhona injaqa. Nje iza Buddhist somewhere somehow. Yo hi guys man. Yola manzi. Yola manzi. Ngikakale uthenga sparkling water ephambeneyo for this. Amanzi aka stream eish. Eish la manzi. Need a photo studio? The Dream Stream Photo Studio includes a 2.7-meter PVC backdrop in black and white and is available for only 115 rands per hour. You can also rent a Canon R6 and lights. All rentals are for studio use only. Terms and conditions apply. Contact studio at dreamstream.co.za. Thank you, Ben, for coming out tonight. My name is Son of Augustine. Let's go. Enhleka. Lost. Why you lost it? I found. Ayak affect. Unaffect. Sparkling water ne. Lamanzi. Adida. Chayi. Sure, abenzani. Ekhumbulani sithi ne personality ezi3. Ekhumbulani sespan. Hey, guys otherwise. Fumane ispan khanyani sifanana yabo. Understanding ncam. But sengichaza. Yasenza. Yo, anasenza. Yasenza kodwa. Sengichaza bra. Khona into benza ithetha ngaso futhi uzazi bendicingile. Unjeke. Shuthi ubuhle belapha azokuthuka. Somkhumbuli man. Sine babe sinemali bese yakuyo street. Oh man. Eish. Brand lost inyani bro. Wasuba lost da. Sakhumbula. Ucinga ubuhle lokho. Wow. Yes guys say isazi we studio. Abadi inja yam leya guys. Legend ne. That's my dog. That's my dog. Inja yam. That's Bendlela umcinge ngayo. Uzithi kanti ucinge Umcinge Rome ethiwe si14 namhlanje. 14 hey Worry thina siyasibhala. Guys sisibhalela nina sibawulane be happy otherwise nihlale nincumile otherwise Bahlale be happy. Jonga sikhwele taxi nomna negazi fundela akondo be ox yazi bra yangichaza into aseJoburg Yeah. bichazwa kutsurufelo Ligama lomndelo. yeah khona ngutsurufelo hlala becam kwami Sure. Nini iqala? sibana wami Okay. but ke uhlele back seats Kubo. ekhaya Eh. so kutsurufelo but tsurufelo yabo fresh type umhle delicious Kubo. ngendlela yakhe Yabo ke ngoku. Yabo disclaimer. Yabo fine print. Why engekho mhle ngendlela yethu sonke? Why emhle ngendlela yakhe qha? kaloku uthena umjonga mina Sure. nacoba fuck Yeah. mhle ngendlela yakho sis No, it's either umhle okanye akekho mhle, mangabe imhle ngendlela yakhe. okay ke uyafaneleka Ufaneleka yintoni? bubunguye Utheni ubunguye? Mhlawumbe ungumechanic, ufaneleke ubumechanic intoni ubuntoni ubunguye? no as in yena as personality yakhe eyayi Umbone iphe ngomjonga bona ipersonality. Ebeyimile mala bra. bekome But uzethi but yazi like you know man ungichazile nje just nje ngola nonke nothurufela. Tsurufero enhle noma ndiyeke kaTsurufero like iphanze ya dabuhlika kula taxi kitchen sekwahlika taxi boy kitchen Kuyikudala. jonga mna nami Basini. jonga mna nami ndisuka ehangi yabo Yeah. true story Sure. yabo suke ehangi yabo so nje banisiza ngetaxi yabo ndithathana uthenga carry bag Yeah. nip or something Endleleni. endleleni ndithanda uhamba Usuke eBhayi. yandiyahangi ndebhayi so icarry dante Uyehanga okanye eBhayi. ndisuka ehangi ndiyebhayi Sure. yabo so ndithenge icarry I think anama yebreeza yena ndana nthena nthofekile ngalamini khona endenza natamatisi ngalamini Nawo amaxesha akho. mna Yeah. why uzotho
balisa Cousin yakho. zakucisela after balisa unawo amaxesha akho Later, man. umane usithi nawo ngane lo mchita usithi lo mchita adawo ithi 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 Yeah, man. Sure. So go dibuya ba. Bully can go son fully can sell up emotweni yabo. sure Noba sas by 4. For survive. Yabo. Yayi avance I think so. Kwakhwela abantu ke ngoku nabo yagcwala avance. yeah So bensayisela le Kenny 1. Xa noba xa sisingase luri so ba ukhevu sendleleni ke no ndaqabile wesibili. indoni Indondoni can. no sure Khole sister ke ukuhlela apha ecam kwam kakade mntana ekazi. Ufresh usister otherwise wena mntana Yaphumela. uzithi. yaphumela ne Qha nawo lamdla. Bona lana uhlala ecam kum. Khona lana ufuna nihambe like. Khona abantu abakhwele ebhasini ungathethi nomuntu. Xwaka ya. Ewe. Ubejonga andiyazi ngathi undenzana. Ungathi angathethi into enaro something yabo. Yeah. So nyani. But ngiqabulele Ken. Qabula kwami le Ken. Yabo shushu muso ukuhlukuhleka nohlukuhleka unxibe itope emhlophe lo sister yamchizela la wathukisa fonini khala ka bencima mngcozo yabo umhlophe nje yo wathukisa bhanqo yo ayikaka ke phumelisa zawe sometimes yabo ngicela amaxolo ke sorry ma'am wathi akhona noyenza cause le way I think ayibomvu lawo yena andona kaka ndisela bra nyanyana yabo but okay ayisule le kaka isulayo yabo but engasuli yabo so ngondi ibhlungu ke yabo khona nchayina ezolo mos yabo so nale kaka ndiselileyo yabo so ngokuyanigowisa le ngoqomeni moshe and lo sister uye town just believe lo kaka imagine lo kaka bra ngifike nokumphanda uya etown usuke hanga uye town uyothenga izinto zokujike yayivala we uhambe terminus unuka la way nangaphandle kwalo ni stain joke unomhlophe dog nqa inyembe phaya mamskip kaloku sure lezo zidagowa la aphele yena besithi man no it's fine kwathi ngathi show warawara okay kwathi ngathini hayi ke nyani ke yabuze usela kangaka rani man benimxelela no man every time suka ngapha siza ngapha deseno bani ngapha desela yabo oxla uyehlala endleleni uphambene elifaka ucinga ububhanqe yaqonda 12 hours usuke ebhayi uzosha how many hours 15 hours okusopa ayo ucinga ulwatha wodwa asuba nithetha nani guys abahlala nje beoxba road dogging life Joyaz aqumbile bra kodwa sibhadele sonke ucinga lezinye ikaka masiyeke sure yabo so nyani ihambe ke imoto yeah aphela umadam naye ngoku yabo sesishaya ngecan yabo ndimnike ican ngosengcole naye bahamba sibana wari man yabo ngayela le way kubo yabo itop abesithi no hayi no nenza week kubo yabo kwathi ngathini hafa ndinesi mna wathi ngathini yabo wara hey majonga nazo hi stop kubo sela le kaka yash ezinqokole Sure. sidala sebe hayi ka benqokola ngezinto zenursing nomnana fonini waqaphuka sesithi akhumbule nithetha ngezinto ze skydiving nendo zange nafika nakuwe nathetha ngezo kaka noba ubaselwa nguye ne ya nguye mna nami sithi jonga no wife mna nangazozenza zo kaka mna ndazoya pha wasele lithi uyathi Eh? why jama once lithi ndiyathi why fanele yazi movement yebele kulibona ibele mna nami masithi vu awujonge bra kalo basulandela kalo lijonge nje sulandela eyes mna nami eyes nomzimba is two different things wena usuthi usithi kona pho fuzo pholo njani sokuze ku skydiving nento so wathini yokuba yabo ngalo mameza angidiyenzeke lo wili sure ayikenzeki like iseza mhlawumbi naye naye kaloku mhlawumbi nje skydiving oh even naye never know naye never know ngibawela nyani umuntu yazo adventures like beyulawi man ayenze sawo wathi baby ngicela masami like anikhuphe kwezifiya ndinazo mhlawumbi lawo lani imali engqondweni I know boy xa sekusenzeka iway Thomas khwelele ndaba qonde for ntoni look yabona ezentaba brasa dakhwela 2 hours bra okoninyuka
No, Devil's I choose. Peak. I just want. Ah, wakwalibili idolo. Le bra, wakwalibili bakubone ba okay idolo lami libilile. Andiphele uthi I think we can make it to Table Mountain. Okay. Asiwoya. I think we can make it to Table Mountain qonda bra ndife ngoku. So ufila hlobo lifila ngalo ukuthi xa usithi xa nisithi kuwe suyohoya. I'm on my feet, the underdog, and I won't be beat. Turn the lights up now, welcome to the show. I ain't never Are you a musician? all I know. My eyes on the prize, until I die, I'm gonna rise. The Dream Stream Music Studio is now available on Sundays for only 295 rands per hour. We work for a fall in line, we gon' give it our all until the end of time. It includes a 12-channel desk, a variety of mics and cables, electronic drum kit, and a laptop for recording. Terms and conditions apply and booking is essential. Contact studio at dreamstream.co.za for a site visit. Because the fila ox kumele kaka wale man. Uyayazi nje xa siza ku Table Mountain nje Sesisho kaloku before ngile kaka ithethe. So udawufila wena usuke uthi siyihoya ndingayazi inyani bengiqonda uba andiyazi khange ucacise akho ne-clue kule kwasi-story but andiyihoya sayiyeka CUS deaf. Life bra. esawenza ama-cherry bra engqondweni yakho xa ucinga uba yi-cherry wild izandithi and kube mani yani first few months No, and then boy. after ixesha ucinga Wena uyiva le way. Senthethe ba noba sensitsho like indenze ezaway. Ndazibawele ezaway. Oh, wena. Yeah. But ke sensitsho no ndiyamena abantu abarelevant for. ngelo le mesithi masiye kwi-go-karting ezawuyi Yo mna ndibawula ukudubulunye. siya ku-paintballing ke Bethe. Emela kwindawo specific. untswembu but white oh ingxaki yakho Kandithi white. ndiza kudubula. Oh, mina ndiza kudubula White. white Babela sister wami yabo. Uqela basiva la. Uyabheka la wena. Bona uthuke xa usithi uyabheka yobona. So ubona uthi yu. Ngibona isithinze sideki. Isithinze sideki bra kavelo bra. nyani fandini white yaba and ke kuzabe kunxitywe zaways e-paintballing zaphinda zi-ede so ndayazi ba nantsi yale kaki Ubuza enye ivele ngephaphu Ngekaka ba. Yemna lam cheraka ingakanani. Ibuzi isize. Tha slender nje ibu. Nje yabo. Zama udistribe lo guy ox la wena. Ndicela uzothi into emfutshane lingana nawe. Banwana bakho zipitbull. Uzomosha igeneration. Serious bra. sizoba nabantwana bazofuneka kufumana itsherende And fumane cherende cause andikwazi ucrossbreed. Because xa ujola funeka ungajoli nesize yakho encamncam. masibe bafutshane mna is fine It's fine, eh? sibe bafutshane yeah It's fine. it's fine yeah uzithi why you narta why you nar it's fine ayibo Amachera ox lawo yazi. njani besikhalazela le nto ke ba kwi-podcast amacheri kuthethwa ngamajita No nami ndicinga lo. Kaloku bendisiya. bakusabo sawuthetha ngamacheri Aman ma ox izinto abazenzayo. esifana nantoni No man ndicinga umedem lo sihlala naye. Ehe. The past 2 weeks ezigaka bezenza like kule uthetha ba umuntu afumane nje ulwatha weno. into engaka angayithandiyo baye amashiya akhe ndibathanda imlahlile wenza lani ingxaki Ndincokola nomnye umntana lo mntana undifakela andiyazi out of the blue yabo. yeah Undifakela into ezishushu. njani Kaloku siyohoya yabo. Oh. Into ezishushu yabo. sure Yeah, ndaqomba okay eziweyi aziringayo zithetha into ezininzi kum ngaye kanye nje ngathi Ongani. kule ndawo sikuyo ngoku, okay which means no not bas sityolo wise sensitsho lo mnana like ucomfortable uba makaringe nam le kakayithetha yabo and eyokule way afamba uyiringa nam le way yabo but ke ngoku wabona lo mshita waqoma okay and nam ndingene kamani ba man
bethe mara ba Oh, inyoka yahubuluza inyoka. Angikhumbuzi. Inyoka yahubuluza. I hate le way bra. Yazi Bone opening yaqonda my shoulder to cry on. yazi bra like serious like le way yenzeka kwabantu abaninzi. You know. Ngazikuyibona buso bami xa ujoke kule video nje. Ngiyayijoka. Hayi sparkling water sethu. What? Into eniringayo abantu abaninzi yabona akwazi udibana nabo sincongole bra. Yeah. Siringe like yani ox there's house the ox. No yenzeka la way yeah. Ringe nomuntu athethe athi I feel like ndingaxelela le. Xele yong yeah. Nyana ringe la so be something yala lo. Oh yakayenzeka komnomi mnani taxini. Ngibalisela ngo life wakhe. You're very easy to talk to nakubo. Ngisini kya. Wena ngasikukutye. Kanjisi. Evane ndakhe ndacacisela taxini efonini ngomnana ba ivaswa njani engquza. Ingumi ngomnyumlo. Fondini yena. Bukhe wathi wena wakho aceba ingquza kanene. Andaziceba ingquza. Ndayika la way mina yikutsiki cliti. Andaziceba ingquza. Yo ndoyika nyanyani. Ongazana namceba ingquza like zai like wayengabaleka. Asuvisa abantwana babantu kabhlungu. Nandaza. Sithethe zoweza siduze subscribers. But like serious bakhona abanye fondini. Bakhona abantu aba ox bra. Ene. Bakhona abantu aba ox njani. Yabo. Like as a way like I feel comfortable yena ngeza way yabo. Umnomuzi. Kaloku wena ispan sakho ezidyani. Kumnike sasikhathi umvulele umane slow ade qhuqhu khona omnye nadibana naye ngazumbiza ngegama ayisithi hayi mina iblowjob andiyenzi zange nayenza ntoni but ngoku uyo nguThixo why yo yasibona so because ndaqonda ba yabo i-long game yo yadlalwa i-long game mina nami long game yakho ishushu wena yazi yazi why ishushu it's yeah 2 years bra yazi ithi xa seyibuya uqonde you imali le way because ndiyilindile and then ndayithi yabona qho manu plant isithi manu ufika uncancashele ba hayi manchomi ntoni sibale we yayibolana adake be comfortable athi bona ke ngoku kwaps ke ngoku khesha ke ngoku nansi ingxaki yakho ngoku khesha awazi kwazichumana wena grand namacheri and no tuchomana since tuchomana njani nalogaka ja kaloku uyasondela kaloku ba okay noba weyo chomi yakho but nje manu uzisondeza kuye edlale long game andikwazi la way lonke because yabona za way ngeza way umuntu avela akheche nami yabona xa ngikhechi naye akheche ba masimba ke kaka kaloku yabo so ilonke yami ayipop incamncam so it's either le way yenzeka ngoku yabo if ayenzeki ngoku masiyeke yabo jani mhlambe sixilini okanye isikhathi besingekho grand kaloku yabona 2 months later selahle umuntu wakhe yabo sisese grand ke ukuba okay ndiyagowa ke unzohlala nawe ke ukumna mna nami kwathina anifuna zakaka bra uswa intoni njani mfethu cause unani uzaza kumfo nini yabo nami ndiphinda ndabambeka ngoku cause ukhechile yayivela kaka ngxaki yakho kukhecha enkhecha nyani ngxaki yakho kukhecha enkhecha nyani one day 3 hours yo ndiyamthanda lo mntana bra umazela banifani yakhe balekanga lo njani intoni ukhecheleyo ke ngoku intoni ke yabona impendulo hayi awumazi lo mntu ubani lo fanele myeke bangibani yabo but after 3 hours 3 hours half ndikuwe u3 hours ngingabiza abantu mina biza ngoku i1 ncam no jo ncama lento sibana hanzi bani nobungambiza yayibo azobiza gama sign language sign language ikamera ijonge kumu nami uma inye ngoku uzayiluma gquma inye but ba uzayiluma ncama lenzo zayicinga uncama 3 hours even ne2 mana I feel like ikhona into seyisuko yenzeka bese usithi yeah ncama uqala udibana naye kanene ngalamini yeah uthokoza which thokoza lo thokoza yeah athe fika nje 30 minutes simzuvelapho mina ngiyamthanda lo mntana no yazi why thokoza wayilawe uzithi uthokoza wayize prepared pha njani ewe
cha nguwo wawungekho prepared pha. Mna nandindemde. Nguwo wawungekho prepared pha. Otherwise intshaqa Ayayishushu. Yayishushu iminyala mina. nasepakeni. Hayi kaloku yabuya sipakeni. Wathwabele athi ifuna umtshata lo mntana. Ijani ifuna umtshata nxa yebele. Pupu bana kudiza. Yo basamenze neJeffries. Sothina Jeffries ngenamali. Libele. Umna banthe nxa ibele lami ndi safe. Lo mjita. Yeke lento catch ko grand. No ngantwana yami. Ile nonsitsho kaloku yabo. But wena ngoku wena. Mna niyekile la we ngoku yabo. Andikubelieve. Why ungangibelieve bra? Ipika. Exactly yabo. Ebona reaction yakho. Exactly andikubelieve. Ngikhola zi actions. Wena Ncimi uyithetha ngoku in 3 minutes ithi kodwa la gqirha lo. Yo bra mbona gqirha. Ndiyambona. Uyambona nawe kodwa no. Ndiyambona. No namehlo tandi ijani namehlo. Yeka kwanto. Can't believe the kaka. Yenzeka la we. I can't believe it. But I feel like anganikhulisa Kakhulu ne. too much though. Ngendlela egrand. Bana unozivumela ukhule. Obvious. Kuwe obvious sometimes. By all means sesitsho kaloku. By all means nje bamawuhlale. Yes. Exactly. Uthi muntu wami. Umuntu wakho. No ngiyabuya. Yo bra. Ewe. Ngibuphinda uthi awuzuphinda ukhethe Ncimi. Bendethe lo nto mna. Yebo ulibele ngoku. Ngizokhetha mna. Ngoku. Okay, ngimncane Ngoku. 27 for ungakhethi. Ngoku sandotsho. 27 ngakhethi. Then menze andikubelieve. Ngibona baza digipha Ngisemhle for ungakhethi. ku TikTok sebethumela amabele uphinda ukhethe. Nothumela amabele. Kalunzowabuka. Akho nemani ngathi ubuka ibele bra. Manje ubamba ibele. No ndayiqonda kaloku alikho ngoku. Okay sure. So ukolibuka. Usabuka kanjani ngoku? Not ngongoku ezi. Hayi lo mjita. Ngoku kaloku uthi alikho ngoku. Ngiqonde lo mjita. Belifuna apha e-studio ibele. But if it's possible. And yayiqonda basaqala ushuta ewe mina yoqala esishuta singenabele kwese studio.